Бубякин Иван Афанасьевич тыыл, үлэ ветерана, СССР культуратын туйгуна, Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ, улуус культуратын бочуоттаах үлэһитэ, Нам улууһун Ленскэй, Маймаҕа нэһилиэктэрин ытык киһитэ, кыраайы үөрэтээччи, Туллук хаара, отуу уота түмсүүлэр тумус туттар ытык киһибит. Иван Афанасьевич Бубякин Чөҥөчөх 1932 сыллаахха ыам ыйын 29 күнүгэр Уус Алдан оройуонугар Өҥөр нэһилиэгин Аччаахы диэн алааһыгар төрөөбүтэ. Кыстык өтөхтөрө Өҥөр эбэтэ Күл Тутума Ылгымаайыга баара. Оччолорго оҕолор сайынын эбэҕэ балыктыыллара. Уута олус ыраас этэ. Балыгы көрөн күөгүбүтүн чугаһатан биэрэрбит диэн Иван Афанасьевич оҕо сааһын ахтар. 1941 сыллаахха Өҥөр үс кылаастаах оскуолатыгар үөрэнэ киирбитэ. 1943 сыллаахха дьоно тыыннарын тэскилэтэн Нам Маймаҕатыгар көһөн киирбиттэрэ. Уон саастааҕыттан ииппит аҕата Николай Николаевич Аммосов Маймаҕа нэһилиэгэр биллэр уус киһи уһанарга, үлэҕэ уһуйбута. Ийэтэ Екатерина Васильевна Аммосова 102 сааһыгар диэри олох олорбутунан биллэр. Хатырык сэттэ кылаастаах оскуолатыгар үөрэммитэ. Оскуолатын бүтэрэн 1952 сыллаахха Дьокуускайдааҕы музыкальнай художественнай училищеҕа дирижерскай отделениеҕа үөрэнэ киирбитэ. Учууталларынан Саха Республикатын биллиилээх музыковедтара Феврония Байшева, Гран Григорян курдук улуу дьоҥҥо үөрэммитэ. Армия кэннэ кэлэн 1956 сыллаахха Нам Хатыҥ Арыы библиотекатыгар солбукка үлэлээбитэ. 1957 сыллаахха күһүнүгэр үөрэҕэр салҕыы киирэр. Татьяна Андреевна Гурьеваны кытта бииргэ үөрэммитэ. Нам культурнай олоҕор сүҥкэн кылааттарын киллэрсэ сылдьаллар. Музыкальнай училищены бүтэрбит маҥнайгы выпустар үөрэхтэрин бүтэрэн, оройуоннарга, нэһилиэктэргэ ананан тиийэн, музыкальнай оскуолалары саҥа тэрийэн, арыйан, үлэлээн барбыттара. Иван Афанасьевич 1958 сыллаахха Чурапчыга музыкальнай оскуолаҕа икки сыл үлэлээн баран, Нам оройуонугар кэлэн 1960 сыл алтынньы маҥнайгы күнүгэр музыкальнай оскуоланы аспыта, бастакы дириэктэринэн анаммыта. Саҥаны олоххо киллэрии сыралаах үлэтэ саҕаламмыта. Иван Афанасьевичка музыка кэрэ эйгэтин, искусство сүрүн тутулун дьиҥнээхтик иҥэрэр сорук турбута. Икки хайысхаҕа баян уонна фортепиано кылаастара арыллыбыта. Оччолорго музыкант суох, баянист соҕотох. Оччотооҕу салалта 1962 үөрэх дьылыгар культураны үрдүктүк сыаналаан билиҥҥи спорт оскуола дьиэтин биэрбитэ. Оройуон уонна культура министерствота өйөөн, оһохторун, хосторун уларытан, саҥа дьиэ курдук тупсаран оҥорбуттара. Оҕо музыкальнай оскуолата сайдан, хайысхата элбээн иһэринэн Дьиэ кыараан 1979 сыллаахха урукку райком дьиэтигэр көспүтэ. Иван Афанасьевич эдэр эрдэҕинэ общественнай үлэтэ туһааннаах үлэтинээҕэр элбэх буолара. Оройуон культурнай олоҕун актыыбынай кыттыылааҕа. 1961 сыллаахха оройуон кулуубугар Роза Борисовна Кириллова танцевальнай хоровой коллективы тэрийбитэ. Онно Иван Бубякин, Иннокентий Кривошапкин, Анатолий Адамов маҥнайгы үҥкүүһүттэр этилэр. 1968-69 сылга Нам селотун кулуубугар директордаабыта. Республикаҕа мелодистары кытта билсэр буолан, конференция тэрийсэргэ ылсан, Намҥа 1987 сыллаахха мелодистар түмсүүлэрэ аан маҥнай тэриллэр. Түмсүү бастакы салайааччытынан Иван Афанасьевич талыллар. Николай Михайлович Рыкунов салайар Отуу уота литературнай түмсүүнү кытта ыкса сибээстээхтик үлэлииллэр. Кэлин Николай Рыкунов мелодистар түмсүүлэрин Туллук хаара диэн сүрэхтиир. Ырыа хаһан да өлбөт өрөгөйдөөх. 1957 сыллаахха бастакы айбыт ырыатынан «Комсомол» буолар. Билигин норуокка биллэр ырыаларынан Василий Майскай «Нам сирэ», Григорий Притезников «Чаҕылхай Максим», Алексей Бронников «Айхалланнын үлэ», Татьяна Павлова «Маймаҕа», Нам таптал биһигэ, Ядрихинскай Бэдьээлэ, Таба күрэҕэр, Үрүмэччи ырыалара уонна да атын элбэх ырыалары айда. Үлэтэ творческай үлэтэ диэн айан оскуолатыгар сылдьан элбэҕи айбыта. Туох баар инструмеҥҥа барытыгар кини туохтаах айымньылаах. Домбра буоллун, фортепианнай айымньыта бу олорбут эбэтин туойбут фортепианнай айымньы туох да наһаа үчүгэй. Только аҥаара ситэ илик, аҥаарын кэриҥэ диэн ааттыыр. Билигин ити үбүлүөйэ буоллаҕына кыргыттара оонньууллар кини айымньытын барытын. Ити таба күрэҕин санаан кэбиһин, таба күрэҕэ туох да оһуобай айымньы республикаҕа дьэ билиннэ ахан дии. Таба күрэҕэ ырыа, таба күрэҕэ туох оркестрга таххыбыта, таба күрэҕэ үҥкүүлээх. Иван Афанасьевич хаһан баҕарар кини туга тиийэр эбит санаата, оноото маннык үлэлиэхтээххит диэн. Уонна кэлэн да бардаҕына хайда эрэ киһи үөрэ-көтө көрсөр киһитэ. Билигин буоллаҕына кини творческай үлэһит быһыытынан биһи биир учууталга үөрэммиппит. Хормейстер аатырбыт хормейстерга народнай артистка РСФСР киэнэ. Онон маҥнайгы хормейстер биһи учууталбыт. Баишева Феврония Алексеевна. Кини кини хаһан даҕаны Иван Афанасьевич диэбэт оҕото буолла. Мин баанньам диэн куруук туоһулаһар. Биһи ол мин баанньа буолан, мин Танюша буоламмыт учууталбытыгар киирэр этибит. Ити үлэлээбит дириэктэрдэртэн холобур мин кинини буоллаҕына олох просто акылаатын оҥорон баран оттон тохтообут курдук сыаналыыбын. Так, мин Иван Афанасьевич Бубякин туһунан оттон Үөһээ Бүлүүгэ орто оскуоланы бүтэрээри сылдьаммын дьэ билбитим. Онно кини «Хомсомуол» диэн ырыата элээрэн таххыбытыттан ол ырыа тылларын сөбүлээммин, ол ырыа мелодиятын сөбүлээммин дьэ ол сразу бу оччолорго Татьяна Андреевна кытта аҥа бисиэ диэн киһи көрүрүөнү айымньыны бу интириэһиргиирбит дэтээри духайаары тиийэммин кэпсии охсубуппар ээ Ити биһи табаарыспыт Баанньа Бүбээкин мелодията диэбитигэр такайыахпын оттон ытай-ылаах улахан уу киһини кытта табаарыстаһар эбит диэх курдук санаабытым. Күн бүгүнүгэр дылы үрдээҕин сөбүлүүбүн, тыллара-өстөрө да үчүгэй эбээт. Бирэмээн эһи билигин даҕаны ол ырыа музыкатынан ньиһиркэччүктээмэ хааман барыахпын баҕартыыбын. 2001 сыллаахха Бүгүн диэн бастакы кинигэтэ бэчээттэммитэ. Онтон ыла уонтан тахса кинигэлэннэ. Суруйуу эйгэтигэр холоммотох жанрын суоҕун кэриэтэ. Прозан таһынан хоһоонньут, лирическэй хоһооннору тэҥэ сатирическай айымньылары, чабырҕахтары, үгэлэри суруйар. Уопсайынан баары-баарынан суруйар идэлээхпин, диир бэйэтэ. Кулууп эйгэтигэр анаан кэлбэттэх кэнсиэрдиэх түөрт хомуурунньуктаах. Детсад оҕолоругар аналлаах үөрэтэр уонна үчүгэйи оҥорор туһатын кэпсиир остуоруйалара, хоһоонунан таабырыннара, кэпсээннэрэ кэрэҕэ уһуйаллар, толкуйдуурга үөрэтэллэр. Урукку сахалар диэн ыччаттарга анаабыт поэмата Чолбон сурунаалга бэчээттэммитэ. 85 сааһыгар Саха сиригэр суруйааччылар сойуустарын чилиэнэ буолбута, салҕыы айа-тута сылдьар. Маймаҕа нэһилиэгин историятын үөрэтэн, кинигэ бэлэмнэнэригэр үлэлэһэр кыраайы үөрэтээччи, сурукка түһэрээччи. Чоҥочок диэн ааттаммытын мин үрдээҕин туохтаатым, сөбүлээтим. Тоҕо диэтэххинэ, кырдьык даҕаны элбэх аймахтан суос-соҕотоҕун чоҥочок курдук хаалбыт киһи. Чоҥочогум буолла үрдээх чииркэл буолар, хаһан баҕарар тыаҕа оҕотоҕун ойдон турар алаас саҕатыгар да оҕотоҕун турар чоҥочоктор баар буолаллар. Тэбэн көрдөххүнэ кыбыс кытаанах буолар, кыра. Ровно оннук ити Кэлин ити хоруйааччы буолла. Уонна саамай главное киһиттэн уратыта диэн Уйбаан хаһан даҕаны анаатын түһэрбэт, хаһан даҕаны эйинним-ыһынным диэбэт. Кини куруук иннин хоту уонна иннин диэки эрэллээх, былааннаах, оруктаах. Киирэн кэллэххинэ ханна эмэ бараары олорор буолла эбэтэр барыахха диэтэххэ сразу ойон турар да барбаппын. Муҥхалыыр буоллун, илим көрө барар буоллун, тыаҕа отоннуу барар буоллун, барытыгар кини куруук бэлэм буолар. Ойон турар да барбытынан барар. Чурапчыга үлэлии сылдьан Таатта Чычымаҕыттан Елена Афанасьевна кэргэн ылан икки кыыс оҕолоох. Кэлин Нам Хатырыгыттан биир кыыстаах Марта Харлампьевна Прокопьевалыын иккиэн огдооболор холбоһон биир уол оҕоломмуттара, сиэннэрдээх, хос сиэннэрдээх. Иван Бубякин Чөҥөчөх аатынан Эҥсиэли хаһыакка ыстатыйалары суруйар. Пенсиялаах киһи быһыытынан унтуулларар, уһанар дьарыгын илдьэ сылдьар. Иллэҥ кэмигэр айылҕаҕа сылдьарын сөбүлүүр хаартыскаҕа түһэрэр, уһанарыгар анаан мас көрөр, көрдүүр. Сүрүннээн күөрчэх оҥорор, оһох тутар. Намҥа көмүлүөк оһохтон саҕалаан элбэх кирпииччэ уонна гаас оһоҕун туттаҕа булуо. Тураммыт бу Иван Афанасьевич кырдьык айылҕаттан айдыгылаах киһи. Кини мелодист, кини краевед, кини өссө биир улахан хаачыстыбалаах оһохчут буолар. Мээнэ киһи кырдьык олоон оһоҕун оҥорбот киһи буолар. Ким туох эрэ баар буолан оҥорор. Любой суруйааччы, мелодист, музыкант оһох оҥорбутун мин билбэппин. Бу биир оҕус оҕотох Иван Афанасьевич баар. Иван Афанасьевич Бубякин чөҥөчөх киһи кэрэмэһэ, эдэр сааһыттан олоххо-дьаһахха барытыгар эргиччи дэгиттэр дьоҕурдаах, мындыр толкуйдаах, айар үлэтин барытын үүнэр көлүөнэҕэ, үөлээннээхтэригэр анаан кэлбит олоҕо үйэлэргэ куруук ситимнии турдун.